wedi colli eto, Ianto. O ti'n meddwl bod gan bysgodyn gof o 2 eiliad? Meddwl bod ti'n glyfar yn chwarae gêm gofio yn erbyn dy ffrind bach air? Wel, mae cof gwell gan bysgod air na ti'n meddwl. Maen nhw'n gallu cofio pethau am o leia 5 mis. Mae arbenigwyr wedi profi hyn trwy ddefnyddio llwy arbennig i ryddhau bwyd i'r tanc. Bob tro roedd y pysgodyn yn cyffwrdd ar llwy, roedd e'n cael bwyd, ac wrth wneud hyn, roedd y pysgodyn yn cofio dod yn ôl i gael mwy o fwyd, a hyd yn oed yn cofio dod yn ôl ar yr un adeg bob dydd. Felly, sdim pwynt i ti feddwl gallu di gyr o'r pysgodyn yna, mae'n cofio well na ti, Ianto.